Yr awdur Alun Gibbard sy'n gwmni fi heno i lyfr Into the Wind, The Life of Carwyn James wedi cyrraedd rhestr fer categori rygbi yng ngwobrau llyfrau chwaraeon Prydain mewn cydweithrediad a'r Times. Mae'r seremoni'n cael ei cynnal mewn bythefnos, Alun? Odi. Felly, eisiau deimlad i fi cael fod ar y rhestr yma? Ti'n egluro'r ddechrau'r raglen, ti wedi cyrraedd y rhestr fer yma o'r blaen, ond ti'n gwybod beth i ddisgwyl falle tro hyn, wyt ti? Wy'n gwybod beth i ddisgwyl ar ran y seremoni, odw yn sicr, mae yng High Cricket Lords. Felly mae e'n lleoliad eitha derbyniol hefyd, mae'n rhaid dweud. Ond cael yn ywebu'r ail tro, byddwn ni byth wedi disgwyl hynny. Ond wi yn gwybod hefyd nawr, achos bod wedi cael yn enwebu o'r blaen, faint o sylw ddaw yn sgil hynny. Fi'n credu bod hwnna'n byth da. Mae'n byth da hefyd oherwydd bod, falle gwledydd eraill ym Mhrydain, wedi gweithio mas yn well beth yw llenyddiaeth chwaraeon na mae Cymru wedi. Oherwydd mae pethau fel Llyfr y Flwyddyn yng Nghymru ddim yn ystyried llyfrau chwaraeon. Ac felly mae yn fonus llwyr fod na gategoriau bobl mas na sydd yn edrych ar sgwennu am chwaraeon fel llenyddiaeth. A maen nhw wedi gweithio mas beth yw llenyddiaeth chwaraeon. Ac mae'n safbwynt i, wy'n gwybod pam dwi'n sgwennu am chwaraeon, pan dwi yn gwneud hynny, ond mae hanes cymdeithasol i fi yw chwaraeon. A dyna'r cysylltiad. Nid y gêm, nid y tactegau, nid y tîm, nid y manylion fel arfer, mae'r fans ar Brown di Sadwrn eisiau diddordeb, dangos diddordeb ynddo fe. Ond siwd mae'r tîm yn cysylltu gyda'r gymuned, siwd mae'n cymryd i ran yn hanes cymdeithasol yr ardal. A dyna yw prif fyrdwn y gwobrau chwaraeon hefyd. Felly mae'n braf gael bod yn rhan o hwnna. Alun, yn dweud fyna, a ti'n sôn mae'r Cymru'n gwybod sy'n neud i hefyd, achos maen nhw wedi cyrraedd y rhestr fer droion. Mae'n Rhodri Davies ni wedi cyrraedd y rhestr fer cwbl o flynyddoedd yn ôl. Mae yna Gymro arall ar y rhestr fer gyda ti, Lee Byrne. Odi, mae hunan gofiant Lee Byrne ar y rhestr fer hefyd. Llynedd oedd y cefnwr, superstar cefnwr cynta Cymru, Terry Davies, nôl yn y 50au a'r 60au, gofiant wedi cael ei enwebu. A mae'r rhaid dweud bod y diolch am hynny i gyd, pob enghraifft wyt ti wedi sôn am nawr, lawr i'r lolfa. Ac mae'r ffaith fod cwmni bach yn gymharol a nifer o weisg eraill trwy Brydain gyfan wedi cael 2 lyfr ar y rhestr fer yn glod aruthrol i'r lolfa. A fi'n credu dylen ni i canmol nhw am hynny, a maen nhw'n parhau gyda gwaith da cyson. Fi'n gobeithio daw cyfle i nodi hynny yn y seremoni hefyd. Wel, yn amlwg ti wedi byw a bod Carwyn James sawl blwyddyn, o sawl degawd bellach. A mae lot o gamol wedi bod i'r llyfr yma. Mae the most comprehensive biographies we have ever come across. Felly mae hwnna'n dipyn o compliment i ti. Ond wyt ti hefyd yn mynd yn ôl yr ochr bositif, oedd e'n arwr i nifer, ond hefyd oedd yna ochr dywyll i'w fywyd, a dyna sy'n cael ei ddangos yn y llyfr yma. Wyt ti, wel, yn fod yn onest ac yn archwilio y tywyllwch na mewn ffordd? Wel, os ydych chi'n sgwennu cofiant am rhywun, ydych chi ddim yn mynd i wyngalchu y cymeriad, neu os ydych chi ddim yn gwneud job cywir. Ac allwch chi ddim anwybyddu ochr tywyll bywyd Carwyn, achos dyna beth nath arwen at ei farwolaeth cynnar newydd dim spel wedi croesi'r hanner cant, ac oedd wedi marw mewn amgylchiadau digon trist ar ben ei hunan mewn gwesty yn Amsterdam. Oedd yna frwydrau personol gyda fe, a wedi edrych ar y brwydrau hynny, achos o'n eisiau gwneud hefyd dangos bod e'n fwy na dyn rygbi. Oedd e'n lot mwy na dyn rygbi. Ond y problemau personol ymgydymu gyda'i rywioldeb, trio deall beth oedd yn digwydd iddo fe, a beth dwi'n dadlau yn y llyfr bod e ddim wedi dod i fan cyn diwedd i fywyd lle oedd e'n gallu ateb y cwestiwn ynglyn â rywioldeb o gwbl. Oedd e dal yn trio brwydro pan nath y golli i fywyd. Mae rai hefyd sôn yn gyflym, wyt ti dal, mae Carwyn James yn enw poblogaidd, nid yn yma yng Nghymru wrth gwrs, na'r gwledydd rygbi, wel, Eidal yn wlad rygbi, ond falle, i ni'n meddwl falle achos Carwyn James, mae dan ni'r 6 gwlad erbyn hyn, mae'r Eidal, fe ath y fforddwr cynta i fynd allan i hyfforddi yn yr Eidal, a wyt ti dal yn ei gwaith mas yn yr Eidal ar hyn o bryd? Fe oedd e'n am 2 flynedd yn hyfforddi Clwb Rovigo. Lenni, dwi wedi bod mas i'r Eidal ddwywaith yn barod, dwi wedi siarad mewn 6 cyfarfod gwahanol. Wi mas na to mewn rhai wythnosau i drefnu rhagor o gyfarfodydd mewn 2 ardal gwbl newydd. Mae ymateb nhw wedi bod yn anhygoel ac ar ben hynny maen nhw eisiau trafod cyfieithu'r llyfr i'r Eidaleg sydd bydden ni byth wedi disgwyl hynny o gwbl. Waw, pwy feddylia. O, mae'n pethau. Mae Carwyn James yn amlwg dal yn mynd i fod yn rhan enfawr o dy fywyd. Mae'n edrych yn debyg, yn bendant. Diolch i ti am y tro, Ali. Diolch yn fawr.